Tšau! Discgolf.ee uhiuus stuudio on teie ees ja just siin me hakkame vastu võtma põnevaid külalisi, kes hakkavad rääkima meile lugusid endast, oma kogemustest ja äkki esitame neile isegi mõne väljakutse. Nii et jälgi mängu ja esimene külaline on peagi teie ees. See põhjus, miks nagu see ketas nagu suht kähku hakkas lendama kaugele. Mäletan ühel nädala mängul käis nagu mingine klõks ära ja siis nagu okei, YouTube on kõva, saad tehnikad asjad ära õppida, aga tegelikult kuidas mäng käib on teine. Et see on nagu veits igav. Kõik ma arvan kogevad seda, kes rohkem, kes vähem, natukene tagasi tõmmata. See on nagu oluline minu arust, et kui sa tahad nagu päriselt seda ala teha, aga niisugust asja ei ole keegi teinud. Need on nüüd küll jaaned on ja siis ma olengi niimoodi vaata. Et mul ei ole siin väga mängimisruumi. Okei, see on väga huvitav vihje. Esimesena kutsunud siia külaliseks kohe Alberti. Ahoi! Ja teeme natukene juttu, et sinuga on hästi palju tehtud tegelikult podcast'e. Vaatasin need kõik läbi. Sain väga palju targemaks. Ja väga palju teemasid on tegelikult võib-olla, mis juba ühtivad ka, et inimesed ilmselt sinust tegelikult teavad juba päris palju. Nii et võib-olla täna me leiame midagi sellist, mis on natukene uut, teistsugust. Saame teada, jah. Aga me teame kõik, et sina oled mänginud kunagi sulgpalli, ujunud ja siis tulid üle nii-öelda discgolfi peale. Ja sinu nii-öelda areng ilmselt toimus päris kiiresti, eks? Pigem küll, jah. Ma ütleks, et ma praeguseks ma olen siis mänginud äkki 2014 alustasin mängimas, 2015 hakkasin nagu siis tõsiselt mängima, mis praegu on siis 2022. Jah, 23 kohe. Ma ei teagi, palju see mingi 7-8 või palju need aastad on, et siis pigem niisugune kiirem. Kiirem, aga kui sa nüüd nii-öelda jõudsid discgolfini, hakkasid mängima, tegid trenni, hakkasid tulemused ka tulema, et kuidas sa võib-olla tundsid sa ise ka ära, et okei, nüüd hakkab midagi tulema? Mul oli jah, ma mäletan, mul oli mingi periood, kus oligi see, et ma sain aru, et kui ma teen nii-öelda siis sulgpalli ja discgolfi mõlemad samal ajal, et siis nagu ma teen mõlemad siukse poolkõvaga, et nagu nii-öelda täit potentsiaali nagu ei anna kuhugi. Ja siis see oli äkki siis 2017, võib-olla see 2016, igatahes ma mäletan, kas mul oli viimane juunioride aasta või siis esimene täiskasvanud aasta, kus ma siis nii-öelda tegin vahetuse discgolfile. Aga enne seda siis, kus ma ütlen, mäletan ühel nädala mängul käis nagu mingine klõks ära ja siis nii-öelda ketas nagu lendas vähe teisiti ja sealt nagu järjest paremini hakkas nagu lendama. Ja kuidagi siis sealt nagu, pluss siis muidugi märgati ka ja vaadati, et wow. Aga seda ma ise nii palju tol hetkel aru ei saanud, aga kuidagi siis ma tundsin, et ja muidugi ma tundsin, et sulgpallil nagu mul on veits nagu sein ees, et nii-öelda okei, juunioride aeg saab läbi, aga mis siis nüüd edasi, et siis kui juuniorides täiskasvanutes hüpata, siis see aste oleks väga kõrge nagu. Ja siis ma tundsin, et võib-olla discgolf on see, kus mul on võimalik jõuda kuhugi kaugemale kui ainult Eesti nagu. Aga tol hetkel sa tajusid ka, et kui suured üldse discgolfi nii-öelda piirid on, et kõik Ameerika ja kõik, et kuhu sellega võib jõuda, et sellised maailmameistrivõistlused, kas see üldse oli tol hetkel nagu nii-öelda peas justkui, et reaalne? Ma väga ei mõelnud selle peale, kuigi kindlasti ma nagu unistasin sellest, et nii-öelda siis päriselt ütleme, et siuke elukutseline sportlane on suht kogu aeg on mu visioon, et vahet ei ole, mis ala ma nagu teinud olen. Aga kuidagi üks asi vist teiseni ja nii ta läks. Aga nüüd, kui sul toimuski see arengaks, mis sul nii-öelda, mida sa teistest paremini tegid? Ma arvan, et ma viskasin kaugemal lihtsalt ja ma mäletan, see oli üks asi, mis nagu kindlalt kohe välja lõi. Aga ma ei tea, eks oli võib-olla siis lihtsalt treening oli nagu efektiivsem selles mõttes, et muidugi paljusid asju, mida ma tol hetkel tegin, enam ei teeks, aga näiteks oligi, et siis ma olin nagu noorem ka kõvasti. Muidugi ulme vana praegu, aga jah, igatahes siis ma tegin nagu, ma arvan, et ma võitsin mingine õhtul 4 läksin platsile ja senikaua olin väljas, kui pimedaks läks ja viskasin, filmisin, võrdlesin kogu aeg. Ja
lihtsalt niimoodi päevast päeva nagu vahepeal tundsid, et nüüd käsi kukub siia samma maha, aga panid edasi ja kuidagi lihtsalt üks hetk nagu käis see klõks ära, aga et võib-olla see oli, ma arvan, see põhjus, miks nagu see ketas nagu suht kähku hakkas lendama kaugele. Kui sa nüüd võib-olla praegu vaatad nii-öelda Eesti discgolfi kogukonna peale, et kas sa näed, kas tänapäeval tehakse selliselt trenni või on pigem see, et sa saad mingisuguse nii-öelda taseme kätte ja hakkadki lihtsalt rajal käima ja võib-olla võistlusel käima, aga nii-öelda sellist nagu konkreetset tööd sa sinna sisse ei pane? Ma nii täpselt ei tea, et ma väga ei ole süvenenud sinna, et rohkem enda asjas kinni on, aga ma selles mõttes ma tean, et seda tehakse pigem rohkem siin, et nii-öelda platsitrennid asjad, tehnika filmimised asjad ja pluss muidugi meil on need grupitrennid asjad ka, mis on hea viis nagu, ütleme, et kui sa tahad ikkagi rajal lihtsalt sõbrast paremal, siis see on hea viis nagu, et sa ei aega mingit nii-öelda siis tipptasemel asja taga nagu. Aga ma mõtleks, et pigem seda nagu toimib, aga kui palju või vähe ma nagu nii täpselt ei tea. Kui sa nüüd olid saavutanud enda nii-öelda ja sind märgati, siis sa said üpriski kiiresti ka Team 64 liikmeks. Kes sind üles korjas? No põhimõtteliselt hakkas, mul käis see tee selles mõttes pigem suht kähku, et see oli ma hakkasin 2014 mängu, 2015 mind Silveri Leetme siis kõi nii-öelda Latitude ja kogu see trilogit maale ja siis nad tegid oma Balti tiimi ja korjas mind sinna. Ma nüüd ei mäleta, kas oli 2015 hooaja lõpus ja siis 2016 ma mängisin Balti tiimis või eksida 2017 äkki siis sain juba mingisesse põhitiimi ja siis 2018 järgmine nii-öelda siis kategooria selles, mis rankinguks seal on ja siis 2000 nii-öelda iga aasta põhimõtteliselt progresseerusin ja suuresti tänu Silveril nii-öelda tema on siis mu esimene kontakt nagu rootslastega, et nüüd ma rohkem asjatan ise nendega, aga selles mõttes ma tean, et ma saan alati Silverilt nõu küsida, kui mul mingisugused küsimused tekivad või et oskab soovitada, mis nurgalt midagi võib-olla, mida ma ei näe nagu. Ühesõnaga, võid lugeda endale justkui see Eesti või nii-öelda see Balti Team 64 oli nagu väga suureks hüppelauaks. Ja muidugi selles mõttes, tol hetkel ma olin juunior, et saad tasutagi ette, mida sul rohkem veel vaja on, vaata, et sul ongi samamoodi platsitrennid läksid oluliselt lihtsamaks. Mul oli 3 felonit tol hetkel nagu, muidu oli 1, vaata, teed selle ühe viske ära ja ongi ainult ühte feloni visat saad harjutada, aga nüüd mul on 3, ma saan juba 3 kordast rohkem teha nagu. Et see annab päris palju juurde ja lisaks motivatsiooni ka, et sponsor vaata ikkagi. Peab näitama midagi justkui. Ja selles mõttes see annab nagu tuhhi juurde, kindlasti seal on mingised siuksed põrusin ka tänu sellele päris palju, ma arvan, et kuna nüüd on sponsor, siis peaks justkui iga võistlust võitma, aga tegelikult see ei käi nagu niimoodi, et sina oled ikka oma ise ja mängid nii, kuidas mängid, et nii-öelda mingised väljamõeldud kohustusi need tulevad kaasa ja see on minu arust selle nii-öelda sponsorluse protsessi osa, et kõik, ma arvan, kogevad seda, kes rohkem, kes vähem, kes saab kiiremini üle, kes võib-olla ei saa üldse üle, et see on nagu jällegi siuke hea protsess nii-öelda ja mida aeg läheb edasi, selle suuremaks lähevad lepingud nii-öelda, see sama pinge põhimõtteliselt nagu jääb sinna samasse, aga ongi see, et kui sul on need esimesed kogemused olemas, kuidas sellest üle saada, siis järgmisega võiks iseenesest juba veits lihtsamalt tulla. Kas sa omal ajal unistasid ka saada nii-öelda selle algse tiimi liikmeks, praegusel juhul siis näiteks Team 64? Kas see oli sinu jaoks mingil etapil selline unistus, et ma tahaks? Ma ikka vaatasin neid tiimi nimekirjas ja siis vaatasin, et vaatasin, et kui tema on, siis nagu ma ei näe põhjust, miks ma ei ole nagu, et ja siis seal niimoodi vahepealt sirvisin küll, et aga kuidagi loomulikult käis mõnes mõttes see kogu see asi. Sina nüüd olid ilmselt üks esimesi eestlasi, kes hakkas käima võib-olla Soome poole peal vaatamas võistlusi. Et kuidas sa sinna sattusid? Ma arvan, et ma käisin esimest korda Soomes juba 2016, et ma olin küll juunior siis veel ja tänu Ardo Sepale põhimõtteliselt kogu see asi hakkas pihta, et ma sain suht varakult aru, et discgolf on nagu noor mäng,
siin ei ole inimesi, kes nagu väga teab sellest midagi ja kes on nagu üldse staažikad mängijad. Aga samas üks asi, mida on vaja, on nagu know-how. Ehk siis nagu okei, YouTube on kõva, sa saad tehnikad asjad ära õppida, aga tegelikult kuidas mäng käib, on teine. Et noh, Hardo ongi ma arvan, üks staažikamaid mängijaid Eestis. Et ma ei tea, palju on Eestis mängijaid, kellel seal ikkagi 12+ aastat nii-öelda mängukogemus praegu on, et neid on pigem vähe. Ja noh, tema on üks neist kindlasti, kui mitte rohkem. Ja siis ta oligi, et aga kuule, tavai tule Soome, et vaata, siin on tase on nagu parem ja mis on ka. Ja siis ma olin nagu, et great point, vaata. Et nagu sulgpalli taustas oli ka, et mida parematega trenni teed, seda paremaks ise saad. Ja siis ma olin, et kõik tundus loogiline ja läksingi siis Soome. Nii-öelda sugulane elab mul ka Soomes, siis ma sain tema juures ööbida. Ardo siis sõidutas ringi võistlusele ja oligi nii-öelda nägid siis tol hetkel tippmängijaid Soomes ja samamoodi nagu mõned praegused konkurendid siis olid ka samal ajal. Aga ütleme, et siis nemad seal juba olid eespool, ma seal driftisin tagalpool. 2016 on nagu esimesed vitsad kätte sealt ja nii-öelda lugesin skoori valesti, et kaotasin teise koha, et teine koht muutus 3. järsku võistlusel, et siukest pulli on tehtud. Aga ongi kõik tänu sellele ja Ardoga me tegime päris pikalt koostööd, et nüüd viimased aastad me ei ole teinud. Ongi palju siukest tehnilisi lähenemisi asju, et tal on nagu silm hea. Mul oli tehnikaosus küsimus, saatsin talle filmisin videod, andsin talle, siis põrgatasime seal mõtteid, Minu jaoks ma sain nagu sealt päris palju know-how'd selle koha pealt, et kuidas võib-olla lähenemisi teha. Ja et nagu lähenemistel ja muu tehnika osas ta andis päris palju juurde. Sa oled siis üldiselt ikkagi pigem seda sorti inimene, et sa usaldad teiste arvamust ka ja oskad kuulata teisi. Ja ma ütleks, et see on tulnud päris kasuks tõesti. Et ja on perioode, kus on nagu võib-olla mitte nii lihtne ja selles mõttes nii-öelda aja jooksul tuleb ikkagi filtreerida ära, vaata, mis on see vajalik info, mida ma päriselt saan, et päris kõike see on nagu siis face value nagu võtta, et okei, ma nüüd panen sulle hunniku kriitikat, aga mis on siis päriselt see, mis nagu võib-olla, mida ma sealt kaasa võtan nagu, et jah, et ma leian, et ma kuulan igal juhul ära inimese, aga siis pärast on minu otsustada, mis ma selle infoga teen nagu. Okei, aga see on hea omadus iseenesest. Ma usun, et väga paljud on sellised, kes justkui võtavad mingisuguseid õpetussõnu või soovitussõnu nagu võib-olla rünnakuna üldsegi. Et umbes, et sa teed midagi valesti või võib-olla et nagu, et aga see on jah, ma arvan, et see on väga hea omadus, osata kuulata. Jah, et vahest tuleb lihtsamini välja, vahest mitte. Aga sinu praegune leping siis, kas see tuli nii-öelda võib-olla ootamatult just see nii-öelda tehasepoolne pakkumine? Võib-olla see esimene siis palgaline leping oli siuke veits ootamatu. Oh shit, et nagu nüüd toob midagi sisse ka vaata selles mõttes nagu. Aga jah, sealt tulevad muidugi omakorda uued mingised väljakutsed, aga esimene pigem oli see kõige ootamatum. Kas sa oled käinud ka kunagi nii-öelda mõnel teisel palgatööl üldse? Et sa oled suhteliselt noor. Ma olen salvestis purke laudnud. Mõtlen. Mingised ikka füüsilist tööd ma olen teinud. Aga mõtlengi just, et sa lõpetasid kooli ja põhimõtteliselt sul nagu juba olidki nii-öelda see pro-mängija. Ei kooli ajal ma tegin grupitrenni näiteks, et nagu ma mäletan, kas oli äkki Silver samamoodi või keegi, kuidagi ma mäletan siukest asja, et nagu, et vaata, kui sa suudad selle sissetuleku siduda või ütleme selle oma hobi siduda mingis määral, vaata, et sa saad ikkagi teenida. Et näiteks, minu jaoks oli ka see, et okei, ma teenin raha, aga kuidas ma saan teha seda läbi discgolfi, ehk siis näiteks grupitrennid on hea lahendus. Et samas ajas ma olen kogu aeg selles alas sees, vaata, mõte töötab, vaata, kuidas, ma ei tea, seletan kellegile, kuidas Heiserit flatiks saada või mingit siukest asja. Et nagu see on nagu oluline minu arust, et kui sa tahad nagu päriselt seda ala teha, siis sa pead leidma nagu viisi, et okei, ma nüüd praegu ise ei tee trenni, aga ma teen raha, mis on tähtis, et ma saaksin võistelda ja samal ajal mul ikkagi olen discgolfi saada.
et kui ma nüüd hüppan seal mingi erinevate valdkondade vahelt, siis võib-olla see läheb nagu veits raskeks minu arust. Et see on minu arust, oligi jah, siis ülikooli ajal ma tegin siis grupitrenne ja eratrenne ja sihukest asja, et mingised päevad olid pikemad, aga midagi teha ei ole, et huvi on, siis tuleb teha. Jah, meil siin jah, võib-olla ka Tallinnas on väga paljusid, kes on hakanud tegema. Rasmus Metsamaa ju ehe näide, et ka tuli ära nii-öelda palgatöölt ja nüüd siis teenib elatist trennide ja muu sellisega, et ilmselt tuleb kasuks igatpidi. Aga sinu nüüd leping, mis endast kujutab? Nii palju, kui sa võid sellest rääkida? Jah, päris detailidesse ma lasku. No see mõttes ma pean lihtsalt mängima kõrgel tasemel võistlused, mingi see kindel arv aastas vähemalt. Ja siis olema mina ise selles mõttes, et kedagi teist ma nagu ei representeeri ja siis jah, rääkima nii, nagu ma arvan, ehk siis kui ma arvan, et see on hea ketas, siis ma ütlengi, et see on hea ketas. Nagu. Ehk siis võib-olla ka seda, et see, et kui sa saad nüüd mingisuguse lepingu, siis see ei tähenda, et nüüd on lust ja lillepidu, et ikkagi sa pead nii-öelda vastu ka andma ja sul on omapoolsed mingisugused kohustused. Ehk siis sinu puhul näiteks, et sa peadki käima võib-olla Ameerikas, on nii? Jah, põhimõtteliselt, et ma ei mäleta peast, aga jah, et meil on mingi kindel arv võistlusi, mis ongi peavad olema siis 8 tiiri kõrgem nagu siis. Aga kui sa nüüd tee, mis saab? Ma ei tea, aga ma ei kavatse otsida ka seda. See on hea mõte, hea otsus. Võib-olla veel seda poolt, et mis sa vastu pead andma? Ma saan aru, et sa pead käima võistlustel. Mida sult veel oodatakse? Ma ei tea, nagu mida mult otseselt oodatakse. Et muidugi, kui ma olen võistluses, ma nagu lähen ennast parimat andma. Ongi sotsiaalmeedias olema aktiivne põhiliselt, et nagu ikkagi pildis, et kui avaneb erinevad koostöövõimalusi, et siis ma ikkagi lähen näitan nägu, kui ma näen, et see mul kuidagi võistlustega ei sega nagu midagi, et siis ma nagu leian alati variandi, kuidas tulla nagu. Aga näiteks võib-olla ketaste poole pealt, kui palju sa peaksid näiteks ka reklaamima või ongi see, et see piisab sellest, et sa mängid mingi kettega? No põhiliselt ikkagi, kui sa mõttes, kui ma teen võistlusel hästi ja siis nagu ikkagi on, ütleme, et mul on videopildis nagu, siis ikkagi rahvas näeb ära, et see Ballista Pro, vaata, et see lendab küll, vaata, et see on juba iseenesest promo, ehk siis läbi mängu on see kõige parem promo, ma ütleks. Aga kui oluline sinu jaoks üldse on nii-öelda sotsiaalmeedia nii-öelda sulle endale näiteks? Ma ei tea, mulle nagu meeldib seda teha. Ongi, ma saan seal teha, pigem mu sotsiaalmeedia ongi siuke, et ma annan seal võib-olla seda edasi, kes ma päriselt olen. Vähemalt see on, mida ma katsun teha. Et kõik videod, asjad on nagu mingist võtmest nagu minu alt, et siukest tuima promo nagu ei viitsi teha. Ja et kindlasti on perioodi, kus ma väga ei fiili seda ja siis ma võib-olla olengi veits vähem aktiivsem. Aga samas on perioodi, kus ma nagu tunnen, et see on hea idee, ma tahaks nagu seda jagada. Ja üldiselt mulle nagu meeldib inimese naerma ajada või siukest nalja teha, ehk siis see on ka üks asi, mis kui mul nüüd tuleb mingi mõte, siis mõtlen, et okei, kas see nüüd täidab seda eesmärki või ja ütleme, et kui see minu jaoks täidab, siis vaatame, mis saab edasi ja siis proovib. Sa oled tiimimängija, lepinguline mängija. Kui suuri pingeid see sulle tekitab? Ilmselt alguses rohkem, aga kui palju sul on vaja sellist nii-öelda tõestada ennast justkui? Ma ütleks, et see on kõik kogu selle protsessi osa veits. Ma mäletan need esimesed tiimikogemused, kindlasti ma enam ei mõtle nii nagu tol hetkel nagu. Aga jah, tuleb hetki, kus tuleb natukene tagasi tõmmata ja big picture asja vaadata nagu. Okei. Kui sa nüüd oled saavutanud selle kõik, mis sa nüüd oled saavutanud, eks, siis näiteks kui sa tuled tagasi Eesti, kuidas inimesed sinust suhtuvad? Et sa oled üldiselt selline väga avatud, sõbralik, et kui me ikka näeme sind ka, et sa alati käid kõigiga teretad, et kuidas inimesed suhtuvad sinusse võib-olla sellised, kes suga iga päev ei suhtle, et nagu kas sulle vaadatakse võib-olla niimoodi väga alt üles, et selline väike aukartus ka äkki?
Võib-olla küll, aga ma ise pigem, ma nagu, kui ma näiteks ongi, ma lähen rajale, onju, ma saan mingisse satsi kessatiil kokku, onju, siis ma ikka ütlen tere nagu, noh, ma eeldan, et võib-olla see on jah kehv öelda, aga igatahes nagu ma olen ikka mine ise, ma olen nagu viisakas, et ongi, ma küll ei tea teid, onju, aga noh, tere, ilus päev, vaata, mõlemad diskirajal ja selles mõttes ma nagu, ma ei tea, ma nagu, kuidas ütlen, ei pea nagu end kellekski paremaks või ma ei tea, olen lihtsalt mina ise ja Kui palju sult näiteks inimesed julgevad nõu küsida? Kas sa üldse oled nagu valmis andma nõu, kui keegi küsib, ma tulen sult ja küsin sult, et kuule, Albert, õpeta mulle see back-end nüüd selgeks. No kui on siuke küsimus, siis on väga 50-50, kuidas ma selle vastuse annan. Ma üldiselt olen nagu avatud sellele, et no näiteks mul keegi kirjutab ja küsib, et kuule, et ma nüüd töötan käega, et ma ei tea, kas sa saaksid mulle paar soovitust anda midagi, siis noh, ma katsun ikkagi anda nagu selles mõttes, aga kui ikkagi läheb see vähe intensiivsemaks, siis ma nagu ütlen, noh, siis ma hoian vestluse suht lühidalt nagu, et ma annan oma võib-olla mingise üldise soovituse ära, et jah, nendeks siukesteks suuremateks projektideks on nagu teine koht ja aeg. Aga kas küsitakse sult üldse arvamusi või nõu? Ja küsitakse küll, et mitte päris iga päev, aga neid tuleb ja noh, selles mõttes ma hea meelega jagan, aga ja noh, see sõltub ka ajast, et kui ikkagi mul on hooaeg käimas, siis siis ma teen nagu mingised valikud sealt, off-season rohkem aega, siis ma võin rohkem jutustada nagu. Okei, aga äkki me vaatame nüüd natukene nii-öelda Ameerika poole peale? Vabalt. Kuidas sina seal ennast nagu majandad? Kuidas sa elad seal? Nüüd sellest aastast on mul siis siuke RV ehk siis matkaauto ja ongi, elan sellega, toimetan ringi sellega, sõidan, ehk siis mul valisingi siukse väiksema suuruse, et oleks nagu nii-öelda ka siis igapäevasõiduk, et ma ei pea ostma eraldi autot juurde selle jaoks. Ja mul on lihtsam saada siis, ma ei tea, radadele ja asjadele, et on nagu suuremaid poisse ka. Aga minu jaoks on nagu suht piisav ja siis ongi, seal on mul köök, noh, vets sees, kraanikausid, asjad ja voodi, et ma saan kõik oma vajalikku ära teha, toitumist saan paremini jälgida ja jah, sellega ma toimetan ja voodi on iga kord sama, et see oli üks olulisi asju, mis minu jaoks nii-öelda nendel eelnevatel aastatel ma saan aru, et see kohvri otsast tiirutamine mulle väga ei kruvi, et ma ei saa esiteks midagi osta nagu selles mõttes, et mul on ikkagi kohvril nagu mingised piirid ees on ja seal ma lükkan nagu kapp ära, kui ma midagi tahan, on ju. Aga jah, et siuke ja noh, kindel baas ka siis ma ütleks, et kui muidu seda baasi ei ole, siis vähemalt noh, voodi on ikka sama, kui lähed lõpuks nagu. Et see oli minu jaoks nagu oluline ja noh, ongi, ma saan selle kostumiseerida, kuidas ma tahan ja see on ka fun minu jaoks, et ma seal aeg-ajalt, kui mul ongi mingine visioon tekib, et ma tahaks midagi teha, siis ma veits kuidagi nii-öelda mingi mõte hakkab käima ja lähen Home Depot'sse ja ostan sealt mingised ägedad asjad ja hakkan meisterdama. Et see mulle meeldib ja see on ka siuke hea viis, kuidas siis vahepeal nagu mõtteid mujale viia nagu. Ja tekib ilmselt ka mingisugune selline kodune tunne. Jah, täpselt, et ma saan nagu teha nii, kuidas ma tahan seal, et üks asi on see, et päris igale poole ma ei saa sellega sõita, et noh, muidugi saaks tõenäoliselt, aga lihtsalt see on nagu ülimalt stressirohke. Ja siis näiteks ütleme, et siuksed tipptunnid asjad mingil suurtemates linnades või üldse suuremad linnad, ma pigem sõidan ringiga mööda, et ma ei taha väga sinna ronida. Need on nüüd küljejooned on ja siis ma olengi niimoodi vaata. Et mul ei ole siin väga mängimisruumi ja kui nüüd küljetuul on ka, siis noh, rool on risti, lihtsalt hoiad ja siis korra see tuul lõpeb ära, siis pead jällegi kähku saama otsaks. Ja kui sul on need autod mõlemal pool ka, siis noh, sul ei ole väga seal seda nii-öelda kõikumisruumi. Võib-olla peab natuke rohkem ette mõtlema. Et see on asi, mis nagu aja käigus ma olen aru saanud, et kuidas, noh, ütleme, et nüüd läbi tuuri siis õpid ka põhimõtteliselt, et mis see samamoodi know-how. Et kui ma ei teeks seda, siis ma ei teaks praegu sellest siin rääkida. Et läbi nende kogemust ongi juba järgmine aasta ma tean nagu, mis on need kohad, kuhu ma ei saa minna esiteks, mida ma pean ette mõtlema. Näiteks mingites võistlustes ma tean nüüd, et okei, ma pean
ma ei saa kuskil raja juures ööbida, et siis ma pean leidma näiteks mingi see host'i, et see on veits võib-olla kahtlasem kant ka, vaata, hea on kui host, vaata. Et siukseid asju tuleb, aga samas see on kõik lihtsalt planeeritav ja kui sa juba 1 aasta teed ära, siis sul on järgmiseks aastaks ju kontakt olemas ja sa saad lihtsamini läbida siis. Kui palju üldse USA mängijad võib-olla sellist eluviisi elavad seal, et nii-öelda matkabussi teed läinud? Ütleme, vannid on päris populaarsed, need on siis siuksed, et ütleme, et sa ostad mingi see transit ja ehitad välja selle põhimõtteliselt, et samamoodi voodid asjad sisse. Väiksem, aga noh, ökonoomsem ja pluss on see, et sellega sa saad tõenäoliselt suht hästi nagu ka linnas liigelda. Et on ikkagi väiksem kui see RV nagu. Aga jällegi ruumi on vähem. Ma ütleks, ma võin siit mööda panna, aga ma tahaks öelda siuke, et 75% ikkagi mingil määral mingi siukse masinaga toimetab. Osad elavad nagu autodes, et noh, selles mõttes seal, kes on aja jooksul nii-öelda tuuritades upgrade'inud, et alguses on, ma ei tea, Prius on ja siis saab Volkswagen Charani on ja siis järsku nüüd tal on RV või van, vaata. Et nagu aja jooksul inimesed upgrade'ivad ja minu arvates on see ka üks nagu hubasemaid viise, kuidas toimetada. Et sul on, noh, jah, kui sa, noh, see mõttes sa oled ikkagi, ütleme, et siis tuur on 9 kuud, on ja noh, sa 9 kuud tee peal nagu. Et kui sul nagu päris siukest oma kohta ei ole, siis nii-öelda ongi, see on nagu vähem, mis sa teha saad, et sul mingi see oma koht oleks, vaata. Ma võin selle protsendiga mööda panna, aga see on siuke esimene number, mis mul pähe tuleb. Ja siis noh, teine variant ongi see, et sul on auto, on ju, aga sõidad lihtsalt siis kas siis hotellide vahelt, Airbnb-d, host'id, et host'idega saab ka päris palju nii-öelda raha kokku hoida, et noh, ma kasutan ka host'i selles mõttes, et kui mul on võimalik, siis ma pean kellegi host'i juures, ma saan käia seal vetsus asjad, et ma ei pea oma vett kulutama. Võimalusel panen enda veepaagiga täis ja kui ikka täitsa luks on, siis ma saan elektrika kasutada nagu, et see on võib-olla üks asi, mida ma iga aasta järjest rohkem nii-öelda tahaks kasutada. Sa enamus aega reisid üksinda. Kuidas sulle selline asi sobib? Mulle meeldib. Selles mõttes ma suhtlen ikka inimestega päris oma, et autos ei ole. Aga selles mõttes päeva lõpuks on tõesti enamasti üksi. Et seal, noh, Lauri Lehtiniga see aasta tegime äkki 3 nädalat koos ja nüüd tõenäoliselt järgmine aasta ka me suht palju komplekteerime seda tuuri. Aga kuna ta on ikkagi suht väike nagu, et siis seal nii-öelda minu jaoks on siuke mingi kindel aeg ikkagi, kus ma nagu üks hetk tahaks üksi olla ja siuke, jah, kuidas ma ütlen, eestlane ka vaata, siuke oma space on vaja, et mulle nagu meeldib ja noh, päeval saab ikkagi suht palju suhelda ja noh, ongi, või siis samamoodi, kui ma olen host'i juures vaata, siis tegelikult ikkagi ma enamus aega vedan kuskil siseruumis lihtsalt suheldes, vaata, et nüüd ongi see, et kus ma lähen sinna oma vanni, see on minu koht ja minu space ja et selles mõttes see on hea nagu. Kuidas sa üldse nii-öelda arveldad seal selles suhtes, et kuidas see, ma saan aru, esimesed aastad sa võib-olla käisite rohkem ka Kristjani Silleriga ja siis said rohkem võib-olla teada, et kuidas, mis, et kas nüüd on juba nagu lihtsam, et tead juba täpselt, et need kulud ja... Ma ütleks jah, nüüd on see, et see vanniga on selles mõttes lihtsam, et hinnad on päris kalliks läinud, eriti mingised majutused ja siselennud ja kõik rendikad. Et ma nägin suht aasta alguses ära kohe, et ega mul väga pikku pidu ei ole, nagu kui ma nii-öelda seda rendikad ja kogu see jutt nagu jätkan. Ongi kütuse peale maksan küll rohkem, aga nii-öelda 3 kuluallikat põhimõtteliselt lükkan nagu auti kohe. Et ma saan nagu vaikselt hakkama nagu. Kui oluline sinu jaoks üldse on näiteks, sa saad küll nii-öelda sul teed palgatööd justkui, eks, et kui oluline sinu jaoks on näiteks ka auhinnarahad, et need on olulised? Pigem küll jah, et ütleme siin hooaja lõpp oli veits raskem ja siis noh, ikka andis tunda veits. Aga sul on veel sponsorid. Kas nad on nii-öelda toetavad sind kuidagi rahaliselt ka? Rahalised sponsorid on suht vähe. No USA-st on Black Ink Disc, Facita Eestist ja ka Gram. Et
need on. sul on Adidas ka? Cool. Cool. Kuidas see toimus? See siis toimus niimoodi, et üks päev Berti Prits kirjutas mulle, sest tema on siis Adidase haru nagu eestvedaja Eestis. Ja küsis, et mis mõte on, oota. Ja siis ma olin nagu, et davai. Et mulle Adidas nagu meeldib ka selles mõttes, et minu arust Adidas on ühed parimad jalanõud, mida ma diskimängises kasutanud olen. Ja minu jaoks on suht oluline, sest et esiteks talla muster siis, et mulle meeldib suht gripi, et mulle ei meeldi see, kui ma nüüd slickiga mängin kuskil kunstmuru peal ja muru peal üldse, et noh, ma ei tunne kindlalt ja ma tean, et mul on väga suur libisemistõenäosus ja ma ei tea, kuidas see läheb. Ja siis jah, ja nii ta on läinud ja meil on, ma ütleks, päris mõnus koostöö olnud ja jätkamegi edasi ja Bertiga oleme nii-öelda jõud ühendanud ka nagu väljaspool seda, et ta siis aitab mind nii-öelda mõnes mõttes nagu manager'i või agendi rollis. Okei, see Adidase asi on jah, cool. Spartlandis on ikka minge näha. Nii-öelda omasid inimesi seal plakatite peal. Aga võib-olla USA-st veel, et kui palju see nii-öelda ajas on muutunud, võib-olla ka seal on nii-öelda olnud väga kaua see sport juba, aga nüüd selle ajaga, kus sina oled seal võib-olla ka käinud, et oled sa näinud juba mingisuguseid muutuseid, võib-olla discgolfi kogukonnas, ma ei tea, võistlused, kas või auhinnarahade suurused? Okei, auhinnarahad kõik on nagu ajas suuremaks läinud, kogu see discgolf network ja asjad nagu striimimised. Et nii-öelda järjest, kuidas ma ütlen, järjest nagu mõnus on vaadata selles mõttes, et ikkagi sul ei ole enam see, et sa vaatad, kuidas ikkagi vennad jalutavad seal, et nüüd on ikkagi sul kaamer, et hüppad teisele rajale, näed seda venda mängimas ja kommentaatorid ka ja mingisugused muud asjad ja järgmine aasta veel tuleb sinna veel asju juurde, et spoiler, aga igatahes, et seda nagu järjest push itakse ja mäletan vist äkki, ma tegelikult isegi mäletan seda võrdlus kohe, see oli 2021 versus 2019, et 2019 ma käisin esimest korda, siis tuli COVID on ja siis 2021 on jälle ja siis ma mäletan, see oli äkki Portland Open 2021 ja siis ma olin nagu, et holy shit, nagu, et see esiteks meil on mingine warm-up range'id, aga see on muidugi golfiväljakul ka, et seal on rohkem ainult seda keeles, mingine soojendusala reaalselt, saad visata, korvid, kõik asjad, mängid on eraldi kuskil oma ette, et ei ole niimoodi, et fännid on kohe selle taga, vaata. Et ja siis kogu need mingisugused autogrammi telgid, nii-öelda see, kuidas ma ütlen siis, edasimüüjate mingine telkla, vaata. Et siuksed asjad ja siuke päris nii-öelda fännina sul tekib see elamuse efekt seal juba ja nii-öelda see iga aastaga suureneb ja see aasta oli seda järjest rohkem. Näiteks USDGC minu arust on päris hea näide sellest, et seal ongi mängijad, fännidel on oma rada ehitatud sinna samale propertile ja siis ja seal on nagu mingised söögikohad, kõik asjad, et sa saad ikkagi siukse täiselamuse, sa saad visata radarisse, ongi pärast mängu tulevad prood mingised oma telkidesse, saad seal veits suhelda ka, et see fänni elamusele pannakse päris palju rõhku ja ma arvan, et see on päris oluline, et kasvatada seda nii-öelda inimesi, kes päriselt kohale tuleb nagu. Kui suur seal see nii-öelda fänni teema üldse on? Et ma saan aru, et fänne on, aga et võib-olla just näiteks, et ma ei tea, diskid, ma ei tea, mingid särgid, mütsid, et kuidas selline asi discgolfis seal sulle tundub? Ei, vending on päris aus asi selle, et see on üks asi, mis ma see aasta õppisin, et nüüd mul on ka endal autos mingi siuke konstantne laoseis olemas nii-öelda mingine fundraiser käteste näol, et mine tea, kus see võimalus tekib, et müüa ja on välja kujunenud mingised kindlad kohad, kus on nagu tasub müüa, sest seal inimesed tuleb päris palju juurde ja on võimalus teenida, selles mõttes nii-öelda ikkagi lisatulu nii-öelda tuuri kõrvale, kui avaneb see võimalus ja aga see sõltub regioonist. Mingised regioonid on nagu siuksed rohkem altimad, mingised mitte. Kuidas sul on? Kas sul on USA-s mingid sellised tõelised fännid ka? Fänn on ikka. Aeg-ajalt näeb ikka ja üks tädi on küll, tuleb ehedalt meelde, ta on nagu iga aasta Spotteriga uuesti tegelikult seal ja siis iga aasta, ütleme äkki 2021 siis oli see, kus ma nagu temaga
rohkem suhtlesin ja siis iga aasta ikka, kui ma mängin uuesti GC-d, siis ma tean, et on 10. rajal, siis lehvitan ja löön patse. Et nii-öelda siis mingid osadega nagu juba isegi nagu suhtled selles mõttes, et see on nagu kihvt nagu. Okei. Mis sa arvad, mis 3 aasta pärast võiks olla? Kui suur kõik see discgolfi elu võiks olla Ameerikas? Ma ei oska väga ette kujutada. Juba see asi sinna veits liigub, aga see Pro Touri asi läheb järjest nagu selles mõttes raskemaks, et enam ei ole nii, et kõik saavad nagu peale, et see on ikkagi et saada tuurile nüüd on kindlasti raskem, kui seda oli 2019 aastal teha, et on tuurkaardid, ehk siis sa pead olema mingis kindlas kriteeriumis, et seda saada ja ma arvan, et see asi liigub jah sinna suunda, et ükskord see ongi midagi sarnast nagu golfis on siis PGA tuur, ehk siis sul peabki, selles mõttes sa pead ikkagi sinna kvalifitseeruma, et sa ei saa nüüd, et ma regan. Et ma arvan, et see on üks asi, mis võib juhtuda. Mingised jutud on dopingukontrollis ka. Eks neis, mis see endaga kaasa toob. Ma arvan, et see fänni, see elamus on see, mis päris jõhkralt hakatakse, öelda, muutub ja läheb aina suuremaks. Mis sa arvad, kas tuleb ka võib-olla rohkem nii-öelda mixed bag'i mängijaid? Võib tulla küll, et näiteks Infinite on päris suur minu arust kogu see tiim, mis neil seal setup on. Ja jah, et ma arvan, et võib-olla see võib-olla küll, kuhu nagu üks asi liigub, et kes siis nii-öelda tehase tiimi ei saa, et need mängivad siis mixed bag'il lihtsalt. Mis on su võib-olla tuleva hooaja siis võib-olla eesmärgid? Kusjuures ma ei ole väga mingisugused konkreetsed eesmärki pannud, nagu päris ausalt. Et ma olen praegu trenni teinud nende asjadega, mis mul vaja teha on. Paar asja, mis ma olen mõelnud küll, on see, et ehk siis reitingut tõsta ja siis ka Elite Series'ele tahaks poodiumile jõuda. Kas sa oled ka võib-olla mõelnud mingisuguse back-up'i endale välja? Veel ei ole? Selles mõttes mul on plaan paigas, et ma tean, et ma nüüd järgmised 5 aastat teen nagu discgolfi täiega. Ja kui midagi juhtub vahepeal, siis vaatab jooksvalt, et enne seda ma küll nagu miskit muud ei mõtle ja isegi kui see 5 aastat saab läbi, siis vaatab, mis elu on tol hetkel ja siis selle järgi otsustab. Me rääkisime üks hetk tagasi sellest, et sa oled ka hakanud tegema võib-olla mingisugust fännistaffi, et sinu siis nii-öelda element on siis bazooka. Räägi sellest, kuidas see ilmus? See juhtus nii, et 2019 aastal oli siis European Open. Vaatan, see Jerm oli puulis ja siis seal mõned vist veel. Ja siis oli 900. Ja vaatasin, et okei, et veits on rahvast, et nagu teeks mingit pulli, nagu lihtsalt tunne oli, et teeks midagi, vaata. Ja siis suutsin mängida lead card'i, sama rada, põhimõtteliselt sama putt. Ja siis ma olin nagu, let's go nagu. Ja sellest on nagu jäi külge. Ja jah, nii ta nagu läinud. Aga see on jah väga äge selline. Kui sa sellele mõtlesid, kas sa reaalselt nagu tol hetkel enne putti või nagu puttile minnes mõtlesid? Ma mäletan nagu, et ma reaalselt mõtlesin selle peale, pesin hambaid ja siis nagu tuli lambist mõte, et nagu aga niisugust asja ei ole nagu keegi teinud. Ja siis lihtsalt lambist hakkasin mõtlema ja siis tuligi see sama moment ja siis ma olen nagu, et saame teada. Sul on praegu käimas mingi päris vingemat sorti mis on selle kohta loos või? Fundraiseri looseks. Mis sa välja loosid seal? Loosin välja oma esimese auto. Ma ei ole sellist loosi veel näinud. Väga äge. Palju sulle on juba nii-öelda osalejaid? Seal osalejaid on oma jagu. Nüüd homme panen siis järgmise auhinna loosi. Et autoga tuleb kaasa 3 boonust, võib-olla 4.
aga sul on kaasas täna endal ka diskikott, ma saan aru, et see vist ei ole sinu päris see nii-öelda- õige võistluskott on USA-s, aga siin on sarnane, kuid mitte päris. Ühesõnaga, sa jätsid oma kettad, asjad kõik USA-sse. Jah, et ma ei hakanud siin lumega jämmama. Mul on sulle üks challenge. Vahepeal oli sport, tegi tegelikult seda koos Keitiga. Ma just tean, Jah. Ühesõnaga, ma palun sul võtta silmad kinni 3 ketast, ükshaaval. ma tean, tunned ära? kuidas need kotis aset saavad. Tead, aga äkki ma annan ise sulle. Teeme nii. Kas sa tunned ära oma kettad? Vau, see on päris roosa. Esimene ketas. Underworld või? Explorer. Kollane, jah? Kollane, jah. Kusjuures see on silmast kinni väga palju raskem, kui see võiks olla arvata, sest et ma olen ka seda proovinud ja tõesti nii. No see peab ballista proova olema, see ei saa midagi muud. No on. Sinu enda stambiga ka. Anname sulle näiteks sellise asja kätte. Kannel. Õige. Väga hästi. Kuule, aga enamused ikka tunned ära, ütleme nii. Kuule, aga toi paar tükised laas, ma tahaks proovida. Nagu täitsa võõrad kettad. Ei, annan sulle sellise asja. Ma ei ole üldse kindel, kas üldse võib-olla kunagi oled sellist ketast misanud. Okei, see on väga huvitav vihje. Et on oht, et ma arvan, et sa võib-olla ei ole seda visanud, nii et ma arvan, et see võib olla sulle üpriski keeruline. Okei, siis ma küsin brändi kohta vihje. Kõik on Latitude'i kettad. Okei, siis see on mingine beginner disk, ma arvan. Diamond. Ongi? Mida asja? Okei, see praegu lihtsalt nagu teilisid välja selle. Okei, tegelikult üks on Dynamica. Praegu see siis. Oota. Suspekt või? Ongi. Kuidas? Nii, ja nüüd üks selline Latitude'i ketas võib-olla uuemast plastikust. Uuemast, jah? Kõigepealt, uuemast plastikust, aga mudel võib vana olla, jah? Ja. Okei. Ta on üpriski uus ketas nii-öelda. Ma tahaks öelda, et see on raiv, aga küll, et see kuju on nii kehva veits. No siis peab raiv olema. On. Tuleb imelik rimm. Silveri raiv, päris hästi öelda, et imelik ketas. Mis su võistluskott on muidu? E4? E4, jah. Et siin praegu ma vaatasin kodus oli mingi kott üle, et panin mingisugused asjad siia. Aga muidu mulle E4 meeldib, sest et seal on esiteks ruumi, mis mulle meeldib see, et mulle meeldib palju snäkke kaasas kanda, siis seega mul on tähtis see, et ma saan need asjad sinna panna. Samamoodi on ka see, et ma saan võtta nagu, kui vihmane ring, ma saan võtta, panna kilekad, käterätid, kõik asjad, siuksed asjad, et need on minu jaoks suht olulised. Ja mul on ka kindlasti mingisugused siuksed varuketted, mis päris kõik siia ei mahu nagu. Et siis seal nagu seda ruumi, millega saan mängida. Korre nagu selles mõttes on jah, kergem asjad, aga lihtsalt ma ohverdan nagu seda muud asja, mis mul vaja on. Ja millega sa putid? Shieldiga. Shield. Sa vahepeal proovisid ka Fate, on võiks. Aga Shield on ikkagi one love. Ma arvan, et siis meie soovimegi sulle mõnusat hooaega ja hoiame sul ikka silma peal ja jah. Aga aitäh kutsumast. Olgu nii. Tšau. Ahoi.